Kan? Berapa? Al-waladul waqih. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa. Summa ila hadratin Nabi Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa barakatihi fid dini wad dunya wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-waladul waqihu. Al-waladul waqih. Dhinèng panèka bab anerrangngaghinâ na'-kana' sè ta' sopan otabâ sè jhubâ' tèngka polana. Dhâddhi, bâdâ na'-kana' sè sopan, bâdâ na'-kana' sè ta' otabâ sè jhubâ' tèngka polana. Artèna sè rosak lakona, sè langka. Ènga' napa na'-kana' langka ka'dinto? Sèttong, al-waladul waqih la yata'addabu ma'a walidayhi wa asatidzatihi wa la yahtarimu man huwa akbaru minhu wa la yarhamu man huwa asgharu minhu wa yakdzibu idza takallama wa yarfa'u sautahu idza dhahika. Al-waladul waqih, dhinèng sè ènyamaè na'-kana' sè ta' sopan otabâ na'-kana' sè korang ajhâr, la yata'addabu ma'a walidayhi, panèka na'-kana' sè ta' ngangghuy tatakramana dâ' orèng towa duwâ'ân. Nah, na'-kana' sè korang ajhâr nèka napa? Pertama, na'-kana' sè ta' ngangghuy tatakrama dâ' ka orèng seppo sèra'an. Eppa', embu'. Pertama, kita harus sopan kepada kedua orang tua. Ta' ollè bângal. Kadhâng èro-soro ka tèmor, dâpa' ka bârâ'. Kadhâng èsoro asakola, alabân. Wah, solat to cè' sengkana SD marè asakola, dhuhur sakola polè, solat dhibi' pes-toppes, misalnya. Lha nèka termasuk na'-kana' al-waladul waqih. Na'-kana' sè ta' sopan. Otabâ na'-kana' sè ta' andi' adhât. Sè korang ajhâr. Ngartè? Nèka contona. Wa asatidzatihi, bân dâ' bânnya'-bânnya' ghuruna walad. Langka ka ghuru. Nèka termasuk na'-kana' sè korang ka? Contona ènga' napa? Èsoro jhâ' nolès ghâllun, soro ajhelling ka papan ghâllun, ta' ngèdingngaghi. Èsoro maso' ghi' nenneng è tèmorra masjid, è dâjâna masjid. Nah. Jadi, pas lebbel maso', kita itu harus disiplin, harus tepat pas bel, tet, nèka maso' ka kelas. Ta' usah oder-oder. Apa polè ketika asar. Ketika sholat asar, jârâ-jârâ nèka kabânnya'an ghi' mangkèn soro. Coba sebelum asar, para' salam alik, audu. Paham langsung ka masjid. Dâ' nèka. Dhâddhi, mon kapanèka ngèbâlâi, alabân, misal. Lha nèka, na'-kana' sè tatakramana ta' sopan. Otabâ bâdâ orèng è lân-jhâlân, bâdâ ghuruna è adâ'na, berka'. Dhâddhi, mon bâdâ ghuruna è adâ'na, amit, permisi. Ata' langkong, bânnè pahorong, ka bârâ' ka tèmor, ka bârâ' ka tèmor. Nèka ciri-cirina na'-kana' sè ta' sopan. Wa la yahtarimu man huwa akbaru minhu. Bân ta' ghellem amolja'aghi pasèra walad, man dâ' ka orèng huwa, dhinèng èngghi sè man, akbaru, panèka lebbi towa, minhu, dâri walad. Na'-kana'. Walaupun dâ' ka kaka'an, otabâ kaka' kellassa, nèka ta' amolja'aghi. Artèna ta' ngormat. Langka ka kaka'an. Ngolok nyamana dhibi', ta' ngolok kaka'. Lha nèka termasuk tèngka lako sè kita harus jauhi. Dhâddhi napa? Kita harus berbuat sopan. Akhlak èbâgi saponapa? Ayo. Akhlak èbâgi saponapa? Bâdâ saponapa akhlak? Bâdâ duwâ'. Duwâ'. Akhlakul karimah, akhlakus sayyi. Bâdâ akhlak sè molja atau akhlakul hasan, akhlak sè bhâghus. Manabi na'-kana' nèka akhlakka bhâghus, bi' orèng nèka èkasennengngè. Sabhâligghâ, mon akhlakka la ta' sopan, la korang ajhâr, èkabâji'i. Mangkana mon lèbât è seddi'na orèng lebbi towa bâdâ rèng-ngarè', aghellânon. Bânnè polana andi' sepeda PCX, ngebbut, ta' nglakson. Nèka ciri-cirina orèng sè ta' sopan. "Wa la yarhamu man huwa asgharu minhu." "Wa la yarhamu," bân ta' ghellem bellas, walad, man dâ' ka orèng, bân ta' ghellem nèser, man dâ' ka orèng, huwa, dhinèng ghi sè man, asgharu, panèka lebbi ngodâ, minhu, dâri sè na'-kana' ka'dinto. Dhâddhi, na'-kana' kènè' suka menangis, misalnya. Bâdâ na'-kana' kènè' polana kènè' sèntè' kopèngnga, èkèco' ghâmbhârrâ, bubuna rè-carè. Nèka sifat yang kita harus jauhi. Dhâddhi, mon na'-kana' sè lebbi ngodâ bi' sampèyan kanèserrè. Anapa? Sè towa kodhu nèser dâ' ka sè ngodâ. Sè ngodâ'ân kodhu ngormat dâ' ka sè towa. Nèka tata krama. Dhâddhi, mon bâdâ na'-kana' sè kènè'an polana anyar maso' èpanangis. Nèka kalakowanna na'-kana' sè korang ajhâr. Ngèdhing. Dhâddhi ambuwin sè la nyala'aghi sè kènè'an, kanèserrè. Ngèdhing. "Wa yakdzibu," bân suka lècèk na'-kana', walad, "idza takallam," bilâ ca'-ngoca' pasèra walad, "wa yarfa'u," bân suka manyarèng walad, "sautahu," dâ' sowarana walad. Dhâddhi, mon ciri-cirina orèng sè korang ajhâr, mon ca'-ngoca' nèka biyasa nyarèng, abak-bak. Dhâddhi, mon orèng sè cerèmè, bilâ binè'-binè' arasanan orèng nyarèng. Lha, nèka termasuk ciri-ciri na'-kana' sè korang ajhâr. Bân napa ka'dissa'? Lècèk. Nah, otabâ sombong mon ca'-ngoca'. Engko' mon kèra kèng ka Ustad Luqman rowa ta' atoro'a, jhâ' la kèra ananta raji, mattowa. Nèka perkataan sombong. Nèka tidak boleh kita pakai. Kita harus jauh. Hormati kedua orang tua, hormati guru. Harus itu. Mon serrèng ngoca' nyarèng, rèng-cerrèngan, misalnya. Kadhâng na'-kana' kan bâdâ sè langka. Acerrèng ka kopèngnga. Bisa masakè' ka pendengaran, bisa weng-weng ta' ngèdhing pa-apa lo, bro. Nèka tidak boleh. Ngèdhing, sebagai na'-kana' sè terro bhâghussa, nèka ta' ollè. Bâdâ, kan? Bânnya'. "Idza dhahika," nalèkana aghellâ' pasèra walad, nalèkana aghellâ' na'-kana' sè korang ajhâr. "Wa yuhibbus syatmah," bân lebur sapa walad dâ' aso-mèso. Apèsowan ta' ollè. Jhâ' pas pang-ghâmpang apèsowan. Padâna bân apèsowan ka ngoca'èn orèng towana dhibi'. Dhâddhi, mon sampèyan èpèsowè, ta' osa alabân. Kissa la andi' dhusa orèng sè amèsowè kassa', orèng seppo binè' dhibi' sè èbâsto. Dhâddhi, mon sampèyan ghi' alabân, berarti padâ andi' dhusa kèya. Dhâddhi, la torot. Lèlè' ghellâ' la pèso. Kor jhâ' la-nyala kaadâ'. Kadhâng na'-kana' la-nyala kaadâ' pèsowèn kadhâng. Nèka pas rèpot. Padâ jhubâ'. Ghi mon ta' tanya la èpèsoè. Lanang. Ghi mon nokol, ta' onèng jhughân. Wal kalamal qabiha, bân ca'-ngoca' sè kotor. Ngoca' kotor, croncon. Serrèng ngoca' kotor. Kè'-lakè' mèsranè binè', con-croncon. Nèka ta' ollè. Ngèdhing. Ngèdhing. Nèka termasuk ciri-cirina orèng sè jhubâ' akhlak. Wal mukhasamata, bân dhujân atokaran. Ta' sarmo ghân 3 arè. Ta' sarmo ghân 5 arè. Nèka ta' ollè. Jadi, dalam satu kelas, kita harus rukun, damai, sabhârengan. Ta' ollè sala sèttongnga atokaran, ta' ollè sè ta' sarmowan nèka ta' ollè. Ta' sarmo sampè' 3 arè nèka haram. Jadi, sampèyan pola atokaran, langsung damai. Walaupun sampèyan sè ta' sala, asapora kaadâ', nèka lebih baik. Kèng malarat, mon ta' sala asapora kaadâ', kadhâng ta' èsapora sè andi' sala, kan? Mon dhâri iblis, kan, ghi? Kèng coma, nèka lebih baik sampèyan nèka mengalah untuk menang. Yang disebut mengalah untuk menang nèka napa? Walaupun kita nèka sala, ta' sala misalnya, tapi kita memaafkan, itu lebih baik. Ngèdhing. Wa yastahzi'u bi ghairihi, bân tokang co-ngoco pasèra walad, bi ghairihi, dâ' orèng laèn. Suka co-ngoco ka ca-kancana sekelas sè laèn, serrèng aca-acadhân. Misalnya Dul Samad, misalnya. Dul Samad, Dul Samad, Dul Samad, misalnya. Kan bâdâ na-kana rèya. Jadi kita ollè. Otabâ co-ngoco, polana misalnya, obun mèra èkocè' ka podhâng, misalnya. Nah, nèka ta' ollè. Nèka termasuk ciri-ciri yang tidak disukai Allah dan Rasul. Allah tak suka. Wa la yastahyi, wa yatakabbaru alaihi, bân asikap sombong dâ' ka orèng laèn. Sombong, nèka ta' ollè. Ghendhâk. Ollè. Contona ngan napa? Sampèyan terro ètemmo misalnya jhâ' ngangghuy sello', ngangghuy kalong, kertas. Ini sombong. Wa la yastahyi an ya'mala qabihan, bân ta' arassa malo pasèra walad an ya'mala qabihan, è dâlem ollèna ngalakonè pasèra walad kalakowan jhubâ'. Maku dhibi' la nyala nèka ta' lem tao todus. Maku dhibi' sala nèka pengko ta' tao todus, ngelèmès. Nah, bahasa Madhurâna sè kasar nèka ngelèmès. Dhibi' maku sala nèka pagghun ngèsèlokèna. Ghi' ta' ollè. Orèng andi' sifat ngelèmès nèka termasuk ciri-cirina orèng sè ta' bhâghus. Jadi lebih baik sampèyan harus menjadi anak yang sopan. Mon la sopan, èkasennengngè. Pertama Allah Ta'ala senneng, Rasulullah senneng, manossa senneng, orèng seppo duwâ'ân senneng, ghuruna senneng. Mon la ta' ngèdhing-ngèdhingngaghi, maku sapa bâji'. Apa polè ghuruna, ghuruna ta' noro' andi' ana'. Kèng polana sè malè sampèyan ngèdhing. Ghuru nèka termasuk orèng seppona sampèyan jhughân. Orèng seppo bâdâ tello', sèttong abi wa um, abun wa um, wa ummun. Eppa' bân embu'. Nèka orèng seppona sampèyan. Nomor dua, al ustadzu. Nomor dua panèka ghuru sampèyan. Nèka orèng seppona sampèyan. Tapè bânnè sè ngalaherraghi sampèyan, bânnè. Coma orèng seppo è dâlem èlmo. Ta' ollè langka kèya ka ghuruna. Ustadzah. Ollè labân. Èngghâ orèng seppona sampèyan, mon la ngajhâr sampèyan nèka termasuk orèng seppona nomor tello'. Mattowa ghu' mon la andi' lakè, la andi' binè. Mattowana sampèyan kassa termasuk orèng seppona, saompamana sampèyan palèman ka compo'na sè binè, harus sopan dâ' ka mattowa lakè bân mattowa, angghep kassa ghântèna orèng seppo sè bâdâ è kassa. Padâ bângal ka orèng seppona berarti padâ. Padâ bângal ka mattowana berarti padâ bângal ka orèng seppo. Dhâddhi ghu'-lagghu' mon la andi' binè, la andi' lakè, kènga'è Orèng seppo bâdâ sèttong, eppa', embu', duwâ', guru. Èngghi panèka ro ustad, ustadhâ padâ. Nomer tello', nah, mattowa nèko ghu'-lagghu' mon la andi' lakè, andi' binè. Wala yasma'an nasiha, bân ta' ghellem ngèdingngaghi sapa walad an-nasiha dâ' ka nasèhat sè bhâghus. Mon èbâlâi èlang, èbâlâi samangkèn, dhâggi' nèka la èkaloppaè. Nèka ciri-cirina na'-kana' tambeng. Dâning bâlâi. Nèka ciri-cirina na'-kana' sè ta' èkasennengngè Allah bân Rasulullah bân manossa, bân orèng seppo duwâ' bân ghuru. Nèka ta' senneng mon la ta' bhâghus. Sèra sè ghighirâ mon orèng dhâr-bhendhâr. Ta' ghi, ta' ghi. Mangkana kita harus berperilaku sopan. Andi' tata krama, bi-lebbi asakola madrasah. Madrasah nèka bân sakola nèka aslina sama. Madrasah bahasa Arab, artèna sakola. Cuman bhidhâna napa? Diniyah. Sè èkoca' diniyah nèka aghâma. Berarti asakola aghâma. Masa ajhâr kètab, ajhâr Al-Qur'an misalnya. Sampèyan pagghun ta' sopan. Dhâ' nèka berarti sampèyan ta' ngèdingngaghi. Maso' ka na'-kana' sè korang sopan, korang ajhâr. Jadi kodhu sopan, bi-lebbi ka rèng seppo, ka ghuru, ka tatangghâ, ka masyarakat. Nèka. Buka malè halaman 5. Yajibu ay yata'addabal walad min sigharihi. Yajibu, wajib mongghu na'-kana', ay yata'addaba, dâ' kodhu andi' tata krama sè bhâghus, al-walad, pasèra na'-kana', min sigharihi, kabit dâri molaè ghi' kènè'. Min sigharihi, kabit dâri molaè ghi' kènè'en walad. Dhâddhi molaè kènè'-kènè' nèka harus andi' tata krama sè bhâghus, molaè dâri ghi' kènè'en. Èngghi napa? Ghi' satowa'an malaèn conto sè bhâghus dâ' ka alè'en. Èngghi mon kakana kemmè manjheng, alè'en padâ noro'. Mangkana mon ghi' na'-kana' nè'-kènè' andi' alè', bâlâi sè bhâghus. Ajhârin aghâlânon ka orèng, ajhârin ngoca' sopan. Èngghi mon alè'en la èbâlâi, misalnya sampèyan andi' alè' nè'-kènè' omor 3 taon. Polana ta' ènèng bâlâi bi' sampèyan èkoca'è, èpèsowèn. Ghu'-lagghu' alè'en padâ pèsowan kèya ka sampèyan. Otomatis sampèyan nèka ngajhârin dâ' ka sè lebbi ngodâ. Lebih baik sampèyan memberikan contoh sè lebbi bhâghus. Nomer sèttong, Ahmadu waladun shaghirun. Jhâlâng. Dhinèng Ahmad waladun shaghirun panèka na'-kana' sè nè'-kènè'. Na'-kana' kènè'. Ahmad nèka carèta. Bâdâ na'-kana' kènè', lakinnahu adibun, tatapèna Ahmad panèka sopan tèngka polana. Walihadza, bân sabâb jârèya, bân sabâb panèka sopan, yuhibbuhu, arassa senneng dâ' ka Ahmad, abuhu, pasèra bâpa'na Ahmad, wa huwa, dhinèng Ahmad, aidon, halè polè. Dhâddhi Ahmad padâ senneng, bâpa'na senneng. Karena molaè kènè'-kènè' la sopan, karena dâ' remma cara mendidiknya itu dengan cara yang baik. Eppa' aberri' conto sè bhâghus dâ' ka ana'. Kaka' aberri' conto bhâghus dâ' ka alè'. Ka sakarana manabi sè kènè'-kènè', ghi' ta' omor 5 taon, ghi' sapekka. Artèna, memorina na'-kana' kassa' ghâmpang maso'. Anapa? Ghi' kosong. Mangkana mon memori ghi' nyar-anyar, nyaman. Kèng mon la bânnya' virus, ya, ngeheng. Yâ, padâ manossa nèka. Mon kènè'-kènè' lekkas. Mangkana sampèyan mon apèsowan, bâdâ alè'en ghu'-lagghu' sampèyan apèsowan kèya. Mon atè'-patè' ka alè'en, ghi' sampèyan èjâwâb patè' kèya. Pas koreksi ro, bro. Waduh, iyâ, jhâ' engko' sabbhân apèsowan, adâ' è tantè. Mangkana, molaè dâri mangkèn, mon andi' alè', bâlâi sè bhâghus, ma'lè medhâl, tata krama sè bhâghus. Nèka carèta Ahmad nèka na'-kana' nèka nè, tatapè Ahmad nèka sopan. Nèser, eppa'an nèser. Èngghi Ahmad nèser kèya kapan? Yuhibbus su'al, arèya lebur Ahmad, yuhibbu, wa huwa dhinèng Ahmad aidan hal polè yuhibbu, arèya lebur Ahmad as-su'ala dâ' atanya, an kulli syai'in dâri sabbhân-sabbhân parkara, la yafhamuhu sè ta' paham pasèra Ahmad. Sè ta' paham èngghi sè Ahmad. Dhâddhi, atanya parkara sè ta' paham. Kènè-kènè nèka la atanya ka rèng seppona parkara sè ta' paham. Contona, mungkin dâ' remma carana mon audhu, dâ' remma carana mon asolat, nèka atanya. Malu bertanya sesat di jalan. Dhâddhi, mon sampèyan ta' onèng, jhâ' nèng-monèng. Ajhâr. Dua, wa dzata yaumin tanazzaha ma'a abihi, è dhâlem sèttong arè, tanazzaha panèka jhâr-kalènjhâr Ahmad, ma'a abihi asarta bapa'na Ahmad, fi bustanin, è dhâlem sèttong kebbhun, fara'a syajaratah wardin. Maka nèngalè Ahmad dâ' bhungkana mawar, jamilatan sè indah. Walakinnaha tatapèna bungana, walakinnaha bân tatapèna bhungkana mawar, muwajjatun, arèya bilu. Nah, suatu ketika, nèka carèta, mungkin carèta nèka ta' onèng jhâ' fakta, ta' onèng jhâ' napa, kèng ghâbây conto. Suatu ketika Ahmad na'-kana' kènè' nèka alèn-jhâlânan ka taman, ka kebbhun. Suatu ketika pas ngatèla bhungkana mawar sè indah. Karena mon mawar nèka kan indah. Walakinnaha tatapèna bhungkana mawar nèka arè bilu. Bhungkana mawar nèka indah èjhâlingngaghi tapè bilu. Faqala Ahmad, maka mator sapa Ahmad, atanya ka eppa'na, "Ma ajmala hadhihi syajarah?" Indah ongghu bhungkana mawar nèka. Walakin bân tatapèna, conto sè ta' baik nèka. Calon talaki nèka. Ghi' ko' petthok. Walakin tatapèna limadza, aponapa, ya abi, he bapa', sè bapa'ku, hiya bhungkana nèka muwajjatun ma' bilu. Nah. Suatu ketika Ahmad nèka lèn-jhâlânan bân eppa'na ka kebbhun. Pas ngatèla bhungkana mawar. Indah. Tapè bilu. Atanya Ahmad, "Pa', bhungkana mawar cè' ghântengnga tèya. Kèng tapè arapa mè' bilu?" Jawab eppa'na. Faqala al-ab. Maka ajâwâb pasèra bapa', "Li'annal bustaniyah," karna saongghuna tokang kebbhun, "lam ya'tanih," arèya ta' amerhatiyaghi, "bitaqwimiha," otabâ ta' sempat tanang kaangghuy maloros bhungka min sighariha, è nalèkana ghi' nè'-kènè'. Fasarat muwajjatan, maka pas dhâddhi bhungka rèya bilu. Dhâddhi, tanya'aghi, "Pa', arapa mè' bilu?" Arèya bi' sè arawat ta' jhelling. Ghi' nè'-kènè' ta' paloros. Nah, faqala Ahmad. Maka mator pasèra Ahmad, "Al-ahsan, dhinèng sè langkong saè, an nuqawwimahal an, kodhu maloros kaulâ dâ' anèka bhungka." Fanasihaka abuhu. Samangkèn, fadhahika abuhu, maka aghellâ' bapa'na Ahmad. Wa qala lahu, bân adhâbu pasèra bapa' lahu dâ' Ahmad, "La yata'anna dzalik." Ta' mungkin terjadi hal panèka, ya waladi, he cong, he tang ana', li'annaha, karna saongghuna bhungka, qad kaburat, arèya la rajâ. Dhâddhi sampèyan mon andi' tatamennan, ka'-bhungka'an, mon ghi' nè'-kènè' kissa, kan pao misalnya, kan kormis misalnya, ghi' nè'-kènè', nèka bilu, bi' sampèyan èpaloros bisa. Pasèngè talè rapia, talè'èn. Loros sampè' rajâ. Tapè mon la èkaloppaè, kapan la rajâ la tèngghi, èpaloros dâ' remma. Nah, nèka contona padâ bân na'-kana' kènè'. Mon ghi' nè'-kènè', la èbâlâi bhâghus, ngoca' bhâghus, ta' èbâlâi apèsowan. La nèka dhing la towa, dhing la rajâ, pagghun bâ. Mon la kènè'-kènè' la èajhâri apèsowan, towa malarat. Padâ bân ka-bhungkana. Mon la towa la aramo' rajâ, malarat, padâ bân na'-kana'. Mon kènè'-kènè' la langka ètorot. Ta' èbâlâi bhender. Dhing la towa, malarat sateppa. Ngèdhing. Nèka bhândhinganna. Wa ghaludhat saquha, bân ella ghendhek. Wa ghaludhat saquha, bân ella kandel kolè'na. Mon kolè' la kandel, mon la towa nèka la kandel kolè'. Mon kènè'-kènè' nèka kolè'na ghi', na'-kana' kènè' bi' mon kolè'na ghi' lembu'. Misalnya na'-kana' kènè' nèka teppanè bulâ'. Kènè'-kènè' misalnya. Otabâ teppanè loka. Nèka bâdâ arebbhân abâli polè. Kèng mon la cè' towana la kèro kabbhi la ghâli. Teppanè loka kadhâng ta' abâli. Anapa? Polana la gerreng. Padâ bân sampèyan, mon la kènè'-kènè' la bhâghus, èbâlâi bhâghus, alè'en ana'en. Ing la towa terros, mon la kènè'-kènè' la roto-roto èbâlâi kapan la towa malarat. Kandel la. Fakadzalikal walad. Abâdhi jârèya kèya al-waladu dhinèng na'-kana' alladzi lam yata'addab min sigharihi, sè ta' andi' tatakrama min sigharihi dâri kènè'en walad. La yumkinu arèya ta' mungkin bisa èdidik tatakramana. La yumkinu ta'dibuhu arèya ta' mungkin bisa èdidik tatakramana walad fi kibarihi sa'ella rajâna na'-kana' la rajâ. Dhâddhi mon padâ bân ghi' bhuru ibaratna padâ bân kaju nèka. Mon kènè'-kènè' la ta' èpaloros, terros kapandhing la rajâ la abuwâ, kan pao misalla terro loros bi' sampèyan. Èrot-torot kènè'-kènè', kapan la rajâ ètemmo, pas èpaloros, palèng ro potong. La ghârro. Padâ bân sampèyan. Mon kènè'-kènè' kennèng bâlâi terros sampè' towa, jân ghântheng, jân ghântheng, jân bhâghus. Mon kènè'-kènè' la èrot-torot, la ta' èbâlâi, la ta' èpaènga' mon ngoca' kotor, kapan la towa, malarat sè èbâlâna. Karena la kandel. Ngèdhing. Wallahu a'lam.